Izani masigcobe kuYehova masenze intsholo yovuyo kwilityekazi losindiso lwethu. Masize ebusweni bakhe ngokubulela. Masenze intsholo yovuyo kuye ngamaculo. Ngokuba uYehova enguThixo omkhulu nokumkani ophezulu kwabo bonke uThixo. Indawo ezinzulu zomhlaba zisesandleni sakhe. Indyebo zentaba zisesandleni sakhe nazo. Ulwandle lwakhe walwenza, nomhlaba owomileyo zizandla zakhe zawudala. Yizani maKristu masibhedeshe sithobe phansi kwakhe. Masiguqe ngamadolo ebusweni bukaYehova owasenzayo. Ngokuba yena enguThixo wethu, nathi singabantu bedlelo lakhe nezimvu zezandla zakhe. Namhlanje ukuba niyaliva ilizwi lakaThixo, ningazenzi egameni loyisegameni inyana nasegameni lomoya oyingcwele. Thixo namandla amakhulu yise wenkosi yethu enguye uYesu Kristu. Thixo namandla amakhulu ndisondela kuwe Thixo wethu, ndikubulela Thixo namandla amakhulu ngokokuba usivusile Thixo namandla kwimandlalo ebesileli kuzo ngezolo Thixo wethu. Akokuba mesolungileyo sibhadlile okanye Thixo namandla ngamandla ethu Thixo namandla, kodwa kungenxa yofefe nenceba yakho mesolungileyo that we do not deserve Thixo namandla amakhulu. Ndiza kuwe Thixo namandla amakhulu nombulelo Thixo namandla kokuba kude kwalapha Thixo namandla amakhulu you have spared us Thixo namandla. Ndiza nombulelo Thixo namandla amakhulu kude kwangeli xesha Thixo namandla sisithi mesolungileyo Nkosi yesabatha Thixo namandla sisekho nathi emhlabeni Thixo namandla amakhulu. Nkosi namandla amakhulu ndiza kuwe ngeli xesha Thixo namandla amakhulu mesolungileyo. Ngeli xesha Thixo namandla amakhulu abanye bethu mesolungileyo bazincwina Thixo namandla kwizibhedlele nakwiihotels of isolation Thixo namandla. Ndiza kuwe Thixo namandla amakhulu ngeli xesha le-coronavirus Thixo namandla. Ndisithi mesolungileyo bona ilizwe Thixo namandla amakhulu usixolele izono zethu Thixo namandla amakhulu. Okokuba zizikreko zethu Thixo namandla amakhulu sisixolele mesolungileyo. Okokuba mesolungileyo zizikreko Thixo namandla zabantu abadala Thixo namandla amakhulu sicamagushele Thixo namandla amakhulu. Siyakucela Thixo namandla amakhulu oyini mesolungileyo kudala sithandaza Thixo namandla. Oyini Thixo namandla amakhulu kudala sisithi mesolungileyo kwanele Thixo namandla. Abanye bethu Thixo namandla amakhulu have lost Thixo namandla breadwinners Thixo namandla. Abanye Thixo namandla amakhulu they've lost their jobs because of the corona Thixo namandla. Abayazi okokuba mesolungileyo bazawuthini Thixo namandla amakhulu. Abanye they are not even sure mesolungileyo okokuba ifuture ithini Thixo namandla. Siyakucela Thixo namandla amakhulu hlisa umoya wakho ingcwele mesolungileyo. Siyakucela Thixo namandla amakhulu okugqibela Thixo namandla amakhulu ndipha amandla Thixo namandla amakhulu ndikwazi ukuthetha izwi lakho Thixo namandla amakhulu. Ngoba mesolungileyo kukho abantu Thixo namandla amakhulu are waiting mesolungileyo. They are yearning to hear your voice Thixo namandla more than to hear me Thixo namandla, kodwa bafuna ukuva wena uthetha ngam Thixo namandla. Mesolungileyo uzungabadanisi Thixo namandla. Mesolungileyo ndiyathoba mna ngoku mesolungileyo makunyuke wena Thixo namandla amakhulu ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masilifumane ilizwi lethu njengoko libhaliwe kwincwadi ye-Exodus, Exodus chapter 3 verse 1 to 13. But because of amaxesha ndicela sifunde le ndawo
siza ukubambelela kuyo. Verse 7. Wathi uYehova, ndizibonile okunene intsizi zabantu bam, nokukhala kwabo ndikuvile, ndehlile ndizokubahlangula. Eli lilizwi lenkosi wanguThixo angalithamsanqilisa ngoku nangunaphakade. Amen. Mandiqale ndithabathe ithuba ndibulise wonke umuntu who's hearing my voice ngeli xesha. Ndisithi kuni one heart, kwaye noThixo uyanithanda. Mandibulele kuqala the opportunity that the Synod Executive has extended to me, and ndithathele ingqalelo okanye ndithathi kancinci le nyweba bandiphe yona and the task endinikiweyo. Ndiyabulela kakhulu ngayo. Lastly, mandixolise ngokuba late. Ukuhlala ekhaya elitsha, there is connectivity problems. Ndiyabulela kakhulu, ndixolisela ngaleyo into. Exodus chapter 3 verse 7. Wathi uYehova, ndizibonile okunene intsizi zabantu bam, nokukhala kwabo ndikuvile. Le ncwadi ye-Exodus yincwadi esibalisela ngebali lomhlanguli nomhlangulwa, the liberator and the liberated. Ikwasityhilela le ncwadi okokuba sikhonza uThixo ova aphendule imithandazo yethu. Asikhonzi Thixo ondlebe zibuthuntu, ongazivayo izikhalo zethu, kodwa sikholelwa kwaye sikhonza uThixo ova aphendule imithandazo yethu. Nomculi wasekhaya kwelaculo 289 uyandingqinela kule observation yam xa esithi Thixo ova izikhungo, obaxhasa abantu bakhe, othe kule ntlango wabakhokela, ngoba nguThixo ova aphendule imithandazo yethu. Okwesithathu, this book gives motivation to those who read le ncwadi babe bekwi-situations that seems impossible. Aba that we reference embhedeshweni simane sisithi Thixo
kwabo ubunzima. Le ncwadi gives assurance to those people. Okokuba in whatever situation you might be going through, kuyaphunyelwa kulo ndawo. Eli gama lithi Exodus lithetha ukuthi the way out, indlela ephumelayo. Noma in your current reality it seems like akukathemba lokuphumela, but through le ncwadi siyifundileyo sinothixo esimthembisiweyo who creates a way out. Noma it is by opening a window sibhunge esandleni sothaba, but God always provides a way out. Ngokuthixo ungumthubelezisi. Noma when you look at your current situation and you think there is no way out, kodwa namhlanje ndizisa uThixo ongumthubelezisi kwimeko ezinjalo. Verse 7, apho ndifuna sihlale khona. Wathi uYehova, ndizibonile okunene insizi zabantu bami. Firstly, we see apha kule chapter uThixo esebenzisa a mere nobody to be the liberator of his people. God uses Moses umbulali to be an instrument apho azawukwazi to use and spread his word and kingdom on earth. Let this monisa okokuba uThixo is not in the business of using or know-it-all. Even during this time of the COVID-19, uThixo is speaking through abantu abangaziwayo to help those who are marginalized, to help those abantu abalityelweyo. uThixo usebenzisa bona. Enye into endiyiqapheleyo apha, the expression I, ndizibonile, implies a personal feeling and compassion uThixo anayo. Kaloku we are made in God's image, so we ought to have a personal feeling and compassion to our pain. Yolonto etyeka akubona inkweleko zethu. Yolonto etyeka akubona ukuswela kwethu. Emveni kwexesha elide abantu bakaThixo behlupheka, wafezekisa uThixo isithembiso sakhe esithi nonke nina nibulalekayo nisindwayo ngumthwalo, bizani mna ndakunika ukuphumla. Kuba kaloku uThixo wethu akalilo ixoki, oko akuthembisileyo noko akuthembisileyo uyakufeza uThixo. When God intervenes, kuyakhatha. Athi umuntu ebekubona izono akubona namhlanje akakholeleki, ngoba kaloku
iyasebenza kwaye imisebenzi kaThixo ingumangaliso. Ndizivile okunene insizi zabantu bami, ngoko ke ndehlile. Ndifuna ukuthi ngeli xesha lale pandemic ye-corona, we need to confront uThixo and remind uThixo uba wayetshilo wathi akasayi kusishiya, akasayi kusiyekela. We need to remind uThixo okokuba wayetshilo wathi mna ndiyakuba nani kude kube sekuphelisweni kwephakadeli. uThixo, when he says ndehlile, he is not saying ndizawuthumela abantu, but uthi mna ndehlile, because there is a time when uThixo angasebenzisi abanye abantu but uses umandla wakhe ahle. Likhona ilizwi elithi ngomso ukufuthumala kwelanga niyakukhululwa, ngoba mna ndehlile ndizokubahlangula. Khona iculo elithi Kristu mkhululi wethu, wena ulithemba lethu, ulithemba labo bonke abasemhlabeni, ulithemba elimiyo, ulithemba lenyaniso, ulithemba labo bonke ababuye ezonweni bakuxela izono zabo, ulithemba labalili labo bathi sonile, ulithemba lamakholwa, ulithemba elilodwa. Here is the part endiyithandayo, ngako masithembe sonke kuye ngamaxesha onke. Ndifuna ukuthi bantwana basekhaya kweli xesha lale corona, we need to trust the power of God. Kunyanzelekile ukuba silithembe amandla kaThixo, ngoba amandla kaThixo aqaqa kanye. uSathana esibeke idolo esifubeni, amandla kaThixo aqaqa kanye. Xa uSathana esivalele eqoneni. So that is why kunyanzelekile okokuba sithi ulithemba labo bonke, ulithemba elimiyo, ngoba uThixo, he's the God who creates the way out. Abantu sebecinga ngoba awusoze uphumele, kodwa uThixo avula inyoba, uThixo aveza irhanga yokuphumela. Nakulena situation esikuyo, and you think there is no way out, but trust in the word of God. Trust kuThixo ba uzayivula indlela yokuphumela. Trust uThixo okokuba uzayiveza icebo, okokuba thina kunyanzelekile oba sithembele kuThixo. Ekugqibeleni wayenguye uThixo mandulo, wayenguye uThixo izolo, isenguye uThixo nanamhlanje, kwaye isezoba nguye naphakade. uYesu
thatha ngoThixo ohlalo ayahamba namadoda akhwaxisile abhlungu because of what happened yesterday. Ithi le ndawo wasondela akunela nje kukusondela wahamba nabo. I want to assure you ngelixesha okokuba when we call on the presence of God, God will not only see our pain, but He will do what is just and what is right. Asondele ahambe nathi uThixo. Andifuni kuba mde sitye idatha zabantu. But this evening devotion was merely to search for the presence of God. And while I was searching for the presence of God, Thixo wandihlabezela la mazwi. Ndisibonile okunene insizi zabantu bami. Uthi xa ehlile xa bephumele ngaphaya xa sele utshaba lubakhuphile belekwa ngumkhosi kaFaro, uThixo wenza isimanga wavula indlela. uThixo wavula the ocean. uThixo abantu bakhe bakwazi ukuphumela. Athi la madoda xa wengaphaya bathi bulalani kuYehova kuba inyama zakhe zingunaphakade. Ndandisengxingweni wandibeka endaweni ebanzi. That is our God. It is the God who removes us from the point of pain to the point of jubilation. Ngoku ndiphumle kuye ngayo inyama yakhe. WanguThixo anganisikelela, Thixo anithamsanqelise, Thixo anipha amandla okwazi ukunyamezela. Nilinde uThixo akwazi ukunihlangula, because the process of being liberated inquires ukuthembela kuThixo. And while silindile uThixo, we need to remain constant in prayer. Ngoba umthandazo unamandla. Umthandazo sisithixo sokuphumela. UYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Thixo namandla onke siyabulela. Mesolungeyo. We thank you, Father. Kukhona umuntu Thixo namandla who has lost all faith. There is someone who's in that corner who has lost all faith. Ngoba Thixo, this pandemic has revealed ukuthi siyanqina silangazelela ukwambathiswa. This
pandemic, Thixo namandla, has removed our loved ones, has removed our anchors. Yongezelela ithemba kulowo Thixo namandla. Kukho abantu Thixo namandla who is in the blink of being retrenched because companies are not making a profit. Thixo namandla. Ngena kwezo zindlu Thixo namandla where we have taken abazali bonke Thixo namandla makhulu. Ngena kwabo Thixo namandla who are in isolation because of the coronavirus. Give them strength Thixo namandla. Yongezelela ukholo xa luphela ukholo Thixo namandla makhulu. Because orphanages Thixo namandla xa kuphela le corona sizawukwanda Thixo namandla. Zazicebo Thixo namandla makhulu. Dukuthembile mesolungileyo okokuba uyakuzenza izinto ndizicelayo ngalowo wasifela wasifukela unguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Lwangufefe lwenkosi yethu Yesu Kristu, thando likaThixo, budlelwane bomoya oyingcwele bungahlala buphumule kuthi sonke ngoku nangonaphakade. Amen.